Tahir amca, geçmiş olsun. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun. Teşekkürler. Toprak ve Arda sayesinde çıkarttık seni baba. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim. Yani bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Ne derler? Her işte vardır bir hayır. Ben hep demem mi? Su karışmadan, bulanmadan denize kavuşmaz. Fatma, gece çökecek ki güneşin kıymetini bilelim değil mi? Ya. Bu traktörler ne? Toprak getirmiş. Annemden kalan araziler için getirmiş. Bir yerden başlamamız gerekiyor değil mi? Gelsene benimle. Ne oldu? Gel. Bak Gonca, ben Fatma'ya dedim ki inat etme, imzala, evi de arazileri de bırak kızım burada kaldıkça başına bela gelecek. Belli ki bu atabeyler bizi rahat bırakmayacaklar. Baba, biliyorum. Ama annemden bana kalan miras benim için her şeyden daha önemli. Gel vazgeçmeyelim ha. Sen de görüyorsun biz dik durdukça onlar geri çekilmeye devam edecek. Kızım, ben senin zarar görmeni istemiyorum sadece. Biliyorum. Biliyorum baba. Ama ben sensiz hiçbir şey başaramam ki. Gel herkese inat baba. Bizi vazgeçirmeye çalışan herkese inat bana yardım et lütfen. Hı? Ben mücadele etmeye hazırım. Sen sadece yanımda ol. Şimdi annene benzedin. Mücadele etmek sana yakışır. Hadi, hadi git başla, hadi. Tamam. Sen gelmiyor musun? Ya iş bölümü. Senin yanında Fatma var, tamam mı? Gidin siz arazilere. Ben de eve gideyim. Tadilat, tamirat ne gerekiyorsa, elimden ne gelirse yapacağım. Geliyorsun yani. Geliyorum, hadi. Tamam. İyi bir marangoza ihtiyacımız vardı zaten. Mimarlıktan çıkma biri gerekirse ben de buradayım. Her zaman. Aklımda olsun. Of. Toprak, yaptığını herkes yapamaz. Delikanlı adamsın. Aferin. Doğru olanı yapmaya çalıştım sadece. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Görüşürüz baba. Arda, sen ne yapacaksın şimdi? Ben de varım. Isparta'dayım yani. Üstüme ne düşüyorsa yapacağım. Sen niye burada kalıyorsun ki? Çünkü Gonca'yı yalnız bırakmayacağım. Bana da alışsan iyi edersin. Buralar bizim toprağımız. Her şeyine alışkınız. Ama buraların ayazı sert olur ha. Dikkat et de çarpmasın. Sen hiç endişelenme. Biz de İstanbul çocuğuyuz. Boğazın poyrazını yedik. Her türlüsünü biliriz. Toprak hadi. Hadi toprağım. Al bakalım Gonca kızımı da gidelim. Hadi eğlenmeyin daha. Gel kızım sen de. Gel anacığım. Görüşürüz. Fatma Ana da durmadan toprağa çalışıyor. Bir şey mi dedin Arda? Ben mi? Yok. Biz de Zeynep'le sizi takip ediyoruz. Bir de Sırrı kankamla beraber. Hadi. Tamam. Görüşürüz. Kankam hadi gidelim. Çok acayip ya. Resmen karakoldan çıktık, tarla sürmeye gidiyoruz. Neyse ki Tahir amca serbest kaldı. Orası daha da acayip yani. O kadar uzun zamandır tanırım ki Zeyno. Tahir amcanın Gonca'nın babası olmayacağı aklımın ucundan geçmezdi. Ya bunca zaman neden saklamış? Asıl merak ettiğim bu. Önce mezar, şimdi de gerçek babası. Yani bence bu işin ucu Atabeylere dayanır. Gonca'nın ailesiyle Atabeyler arasında kesin bir mesele var. Avukat işlerim asla yanılmaz. Nasıl bir mesele olabilir ki? Bilmiyorum ama öğreneceğim. Sırrı, kankam sen kesin bir şeyler biliyorsundur. Anlatmak ister misin? Hadi ama dökül. Kasa gibi adamsın. Kesin senin bildiğin bir şeyler vardır. Hem de hiç kimsenin bilmediği şeyler. İki kulak bir dil için ya. Ne? İki kulak bir dil mi? O ne demek ya?
çok dinle, az konuş diyor. Bakıyorum sen de sarının dilini çözmüşsün. Siz iyi anlaşırsınız.